Tere õhtust! 22. augusti Tallinna uudised alustavad. Kooli algus on ukse ees, aga õnneks liiklusolud Tallinnas lähevad veidi paremaks. Vaatame üle tänased uudised. Ehitusest tingitud keeruline südalinna liikluskorraldus ja ummikud peaksid uue kooliaasta alguses saama veidi leevendust. Tallinna linnakanad naudivad elu. Sulgedega kaaslastest on saanud omamoodi perelemmikud, kelle hommikusöögilaud on vaatet mitmekesisem kui inimeste endi oma. Hommikud tema siis teen enne putru. Et siis meil on head sõbad siin kohalikud. On Kare Sai, kes toetab meid pirukatega. Õppeaasta alguse lähenedes mõtlevad paljud vanemad ilmselt juba hirmuga, kuidas Tallinna südalinna liiklusoludes saab lapsi kooli toimetada. Täna jagati linnavalitsuses teavet sel teemal. Muuhulgas hakkavad Tartu maante suunal sõitma taas uuesti trammid ning Pronksi tänav avatakse taas osaliselt liiklusele. Veidi enam kui nädala pärast algab lastel kool, mis tähendab ka Tallinna südalinna liikluskoormuse olulist kasvu ning võib vaid ette kujutada, milliseks olukord teedel kujuneb. Linnavõim on omalt poolt lubanud teha parima, et kooli alguseks võimalikult paljude teetöödega valmis jõuda, ent kindlasti tasub liikumisi planeerides arvestada suure ajavaruga. Meil väga paljud asjad on veel ehituses, väga paljud kokku 25 ühistranspordiliini on ümber suunatud, mis tähendab seda, et tuleb oma sõidud planeerida ja tuleb muidugi olla liikluses rahulik ja kannatlik. Mina soovitan seoses sellega, et meil on osad bussiliinid muutnud oma numbreid ja trajektoore 1. augustist lapsevanematel ka uurida, ega need muutused ei ole just teid puudutanud. Sõitke need marsruudid oma lapsega enne kooli algust läbi. Olulist leevendust südalinnas liikumisele toob asjaolu, et järgjärgult taastub trammiliiklus. 1. septembrist alustavad uuesti trammiliinid 2 ja 4 ja oktoobri algusest trammiliinid 1 ja 3 Kadrioru suunas. Need toovad kindlasti kõige rohkem liikluse mõttes leevendust, on võimalik läbi südalinna neid kasutades ilmselt kõige lihtsamini nagu läbi jõuda. Ehkki Hobu ja Maristmik jääb õppeaasta alguses veel suletuks, ollakse töödega Pronksi tänaval juba lõpusirgel. Pronksi tänava lõik Tartu maantest Raua tänavani valmib hiljemalt 15. septembriks. Küll läheb seal kauem Pronksi Narva maante jõe tänava ehitusega ja need tööd kestavad meil kuni oktoobri lõpuni. Südalinnas liikumisel tuleb veel pisut kannatust varuda, kuna tegelikult suuremad teetööd valmivad käesoleva aasta lõpuks. Vana Kalamaja tänava avatakse liiklusele 3. septembri õhtul. Seoses tänava avamisega taastub alates 1. septembrist bussiliin number 3 tavapärane liikumiste. Oktoobri alguses on oodata Ahtri tänava põhjapuieste liikluse normaliseerumist. Novembri lõpuks on loota Laikmaa ja Konsori tänava ning Narva maante Hobujaama ristmiku lõpliku valmimist. Ja minu isiklik sõnum on paremini planeerida marsruudid. Kasutan ise selleks Waze appi, kui sõidan autoga, kui sõidan ühistranspordiga, siis sõiduplaanid.tallinn.ee ja Google Maps on minu jaoks suureks abiks. Ühistranspordiga oma sõite planeerides on täpne info kätte saada veebilehel transport.tallinn.ee. Kui tavapäraselt teenib üks gümnaasiumi õpilane suve vahaajal taskuraha või hoopiski naudib täiel rinnal kohustuste vaba elu, siis mõned õpilased leiavad aega, et suvel astrofüüsikat õppida. Nende seas on ka näiteks kaks meie kohaliku noort gümnasisti, kes äsja said rahvusvahelisel olümpiaadil pronksmedali. Saage tuttavaks! Tema on Saskia, Tallinna Reaalkooli 10. klassi õpilane, kes saabus äsja Poolast pronksmedaliga rahvusvaheliselt astronoomia ja astrofüüsika olümpiaadilt. Võiks ju arvata, et saadud pronksmedal paneb tüdruku rõõmust lakke hüppama, kuid tegelikuses ootas Saskia veelgi kõrgemat kohta. Mart kõige rohkem lohutas isegi see, et hiinlastel, kes tavaliselt on nagu üli tugevad. Mart eestlusse tase pole nagu mitu aastat nii kõrge olnud, aga samas meil on veel 2 aastat enamustel alles, ehk siis võib tulla paremaid medaleid ka veel. Olümpiaadil osales kokku 250 õpilast 50 eri riigist. Peale Saskia said medali ja auära märkimise veel 2 Eesti noort. Aga millised ja kui keerulised on täna need ülesanded, mida meie keskkooli noored rahvusvahelisel olümpiaadil lahendavad? Üks ülesanne oli selle kohta, kuidas NASA saatis ühe kosmoseaparaadi vastu ühte asteroidi. Ja siis õpilased pidid seal arvutusi tegema, et kui palju see NASA kosmoseaparaat mõjutas selle asteroidi orbiiti.
Noorte jaoks ei olnud sellel olümpiaadil osalemine pelgalt mitte võistlus. Saadud medal otsustab ka nende tuleviku üle. Peale kooli lõpetamist ma läheks õppima füüsikat ja paljud meie tiimist läheks samuti just seda teed pidi. Ma loodan, et Eesti ülikoolid. Ei. No, kõik talendid lähevad ära, kuhu siis? Holland või kuhu? No tegelikult me proovime kõik saada sama ülikooli mitt. Me proovime kõik saada USA ülikoolidesse sisse. Vaatab, kuidas sellega läheb. Ilmselt selle jaoks oleks vaja järgmine aasta veel parem medal saada. Linnaruumis kanade pidamine on muutumas üha populaarsemaks ja silmapaistvamaks nähtuseks paljudes linnades üle maailma. Nii ka Tallinnas, kus on ametlikult 11 munakanapidajat. Üks neist toimetab Põhjala tehases, kus käisime oma silmaga vaatamas, kuidas sealsed kanad elavad. Igal juhul võib öelda, et sulgedega kaaslased pole ammu enam mitte lihtsalt kanad, mis muna ja liha toovad, vaid neist on saanud osadele lausa perelemmikud, kelle toidulaud on vaatet mitmekesisem kui peremeeste endi oma. Põhjala tehase kogukonna aias pesitseb sel aastal 5 kana. Peremees Margus on kanu kasvatanud kokku umbes 8 aastat. Ajapikku on kodulindudes kujunenud ka lemmikud. Tema on meile Slata, et siis Ukraina toetuseks, kui sa nimetad, et Ukraina nimi on Slata ja siis tema nimi on selline Slata. Tema on siis puun kana ja musta sabaga. Mis tõugu kanad on? See mõttes, et ta on selline Dominik. Ta on lihtsa otsa kana. See mõttes, et tal on nagu vähe haigusi ja kerge üle pead ja siis toodavad munega masinad. Tõepoolest, mune tuleb iga päev. Pruun muna on pruunikana oma, heledamad mustade omad ja valget värvi valge kana oma. Sellised pisikesed munad, jah? Nad on noored kanad, jah. Samas on see, et ma pakun välja, et mida me pakunud, üsna kindel on, et siin sees on ka 2 muna kollast. Tõsi. Et on 2 rebuga, jah. Et on tihti peale, kui parem ütleme 3 muna, siis on ütleme 5 kollast. Ametlikel andmetel on Tallinnas munakanade pidajaid kokku 11. Hea oleks linnupidamine ka registreerida, et saada kas või infot linde õhustavate haiguste kohta. Kuid eelkõige tuleb linnakanade puhul jälgida, et tagatud oleksid loomapidamiseks vajalikud tingimused. Ja võib-olla on siin jäänud ka televiisorist mõnele silma selliseid näiteid, kus kanu peetakse linnakorteris linade vahel, neile pannakse pamperseid ja nendega käiakse keti otsas jalutamas. Et sellisel puhul me saame rääkida juba looma heaolunõuete rikkumises, sest see ei ole loomale kanale, siis loomu omane keskkond. Sama ütleb ka Margus, et kuigi otseselt kanadega väga palju toimetamist ei ole, tuleb neile tagada kõik vajalik ning toita neid kord päevas. Ehk siis pikemale reisile siiski minna ei saa. Hommikuti ma siis teen enne putru. Et siis meil on head sõbasinud kohalikud. On Kare Sai, kes toetab meid pirukatega, siis Kopli köök. Ja nemad on mulle Eesti nagu neile väga hästi. Et sõbad on ka kadedad. Nad seosin aegab fotograafis ka putru ja sokmani masikaid ja... Sügise saabudes lähevad Marguse kanad sõbra juurde lauta, sest miinuskraade kanad ei talu. Kevadel võtab aga Margus jälle uued kanad. Aga nüüd läheme väikesele jalutuskäigule. Nimelt käis meie reporter Kristiina Tuvi vanalinna legendaarseid kohvikuid uudistamas. Mida ta seal nägi sellest juba järgmises loos? Tallinnas on aegade jooksul olnud palju originaalmööbliga sisustatud kohvikuid, baare ja restorane. Neis on joodud kohvi ja istutud mööblil, mille taolist kusagil mujal maailmas ei ole. On kohti, mis on olnud olulised ka kultuuri või hoopis poliitilises ajaloos. Me seal Raagaja platsil ja vanalinnas ringi vaatame, kus olid need siis kuulsad kohvikud Eesti Vabariigi esimesel perioodil ja vaatame ka siis nõukogude aegseid kohvikud, sest tollal tõesti kohvikud püsisid aastakümneid ühe ja sama koha peal, et me põgusalt võib-olla peatume ka tee peal, noh, ütleme uue Eesti või taas isistunud Eesti kohvikutel, aga sealt me nagu pikemalt ei räägi, et... Kuigi kohvikute tuur saab alguse Raega platsilt, jõutakse oma jalutuskäiguga siia Neitsitorni. Ja mida siin siis silmata saab? No loomulikult vana head Moskva kohviku sohvat, kes ei oleks võib-olla istunud siin Pegasuse toolil ja joonud kohvi või käinud mündipaaris teinud väikese ringi. Ja ainsad toolid, kus siin saab natukenegi jalga puhata, on need vanad head Esburgeri omad. Kohvikultuur ja kohvi joomine ei ole aga teps mitte kõigile igapäevane olnud. See esialgu oli väga sellise kitsa ringkonna jook, seda porist muda jooki oskasid hinnata.
siis ütleme siuke nagu eliit. Ja tegelikult see oli ka nii hirmus kallis see jook, et seda ka ei tea, keegi ei tahtnud nagu öeldakse või noh, ega saanki eriti proovida. Aga hiljem jah, alles 19. sajandi jooksul siis see kohvi muutub niuke laiema tarbe siis asjaks. Jalutuskäigud mööda vanalinna legendaarseid kohvikuid toimuvad kuni 9. septembrini. Augusti keskel algas sarja Avastades Nõmmet avaringkäik. Nõmme linnaosa valitsuse poolt käivitunud ürituste sarja käigus tutvustatakse erinevates formaatides selle paiga kõige põnevamaid ja intrigeerivamaid kohti. Nii et on viimane aeg Nõmmega lähemalt tutvust teha. Nõmme linnaosa vanema Karmo Kuri sõnul annab algav ürituste sari võimaluse avastada Nõmme peidetud pärleid ning ajalooliselt huvitavaid objekte nii Nõmme lastel endil kui ka kõigil teistel. Ürituse esimene külastus toimus Tallinna tähetorni. Väike teleskoop siin torni otsas on, millega muide näeb päris märkimisväärselt tähti. Et kui silmaga näeb 1200 tähte korraga, siis selle teleskoobiga 2 miljonit ja noh, tänapäevased siis uuemad teleskoobid võimaldavad 1,2 miljardit tähte näha. Ja selle ürituste sarja laiem eesmärk on tutvustada inimestele neid paiku, kuhu nad võibolla igapäevaselt ei satu. Näiteks minu selja taha jääb Iiu, viljaelevaator, suusahüppemägi ja Pääsküla prügila. Minul meeldib kõige rohkem neid vanu eestiaegseid maju vaadata. Et võibolla kuskil Pääskülas näiteks, kus on vanemad majad või hoopiski seal Nurme bussipeatuse juures. Aga noh, muidugi Kleini park on ka ilusti korda tehtud ja no ma ei tea, mulle meeldib kõik tegelikult, kui saad tiiult juba teisele poole rauteed minna, kus on need vanad majad ja... Ürituste sarja avastades Nõmmet ja maailmakoristuspäeva raames seatakse 16. septembril sammud Rahume kalmistule. Sellel päeval Gratitude Service'iga koos Liiva ja Rahume kalmistul hooldame kalmistuid ja samas siis ka Rahume kalmistul kell 15.30 koos Leho Lõhmusega siuke ajalooline retk, kuna meil on seal väga palju Eestile tähtsaid inimesi maetud ja ka nii-öelda vabadussõjas langenud sõdureid, et tuleb väga huvitav. Lasnamäe linnaosa valitsus kogub elanike käest kirbu turul müümiseks asju. Linnaosa ootab elanikelt vähe kasutatud ja heas korras riideid ja majapidamistarbeid. Riideid ja esemeid saab tuua Lasnamäe linnaosa valitsusse kuni 31. augustini. Linnaosa valitsus palub mitte tuua suuremahulisi asju, elektroonikat, pehmeid mänguasju, hügieenitarbeid ja aluspesu. Kogutud asjad lähevad Sikkupilli hoovikohtumiste päeval 3. septembril meil heategevuslikule kirbuturule. Siis teine eesmärk on sellel kirbuturul koguda võimalikult palju vahendeid, et toetada loomade varjupaika. Tänases keerulises majanduslikus olukorras kannatavad ka loomade varjupaigad. Sellepärast annetab Lasnamäe linnaosa valitsus kogu kirbuturu tulu vabaühendusele Happy Family. Kirbuturg toimub 3. septembril Sikkupilli päevade raames. Ilm läheb üha vihmasemaks ja aina rohkem tikub ka sügis peale, kuigi suve lõpuni on veel aega. Vaatame üle lähipäevad ilmaennustuse. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm ja aegajalt sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval pilvisus hõreneb ning sajuvõimalus väheneb. Sooja on 18-20 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ja peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma ja on äikest. Äikesajal võib olla ka tugevamaid puhanguid. Õhusooja on 18-20 kraadi. Reede öösel on ilm pilves, sajab vähest vihma ning tekib udu. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja vahete vahel sajab vähest vihma. Sooja on 18-20 kraadi. Need olid Tallinn uudised teisipäeval 22. augustil. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume homme samal ajal kell 18.15. Ilusat õhtu jätku!